Гьаб динул ислам хӀакъикъаталда нилъехъе бигьаго бачӀараб жо гуро, гӀемераб къоги бихьун, гӀемераб захӀматги баччун бачӀараб жо буго. Дол чӀахӀи-чӀахӀиял асхӀабзаби жодода алжаналъул рохел бицарал, жодое кӀуди-кӀудиял макъамал рукӀиназдалъун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, нугӀлъи гьабурал чагӀиги, цо-цо какги барал, мехалъ цо гӀиси-бикъинаб жоги гьабун, гъолда хӀалбихьиги гьабичӀел, мехалъ жодор гӀумруялъул нухалда, гӀибадаталъул нухалда жодода жаниб хӀалбихьидан чӀвачӀел чагӀи гуро гъол рукӀарал. Нилъедаги чӀвала батӀи-батӀияб заманаялъ ракъи тӀамун, рагъ тӀамун, унти тӀамун, хӀал Аллагьас нилъер бихьичӀого толаро. Амма доб хӀалбихьиялъулъ, доб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, аскӀор диналъе квербакъиялъе чӀеялъулъ, гьадаб жоялъул жигар бахъиялдалъун букӀана дозул цереккей. Балагье цо хӀалбихьи, мисалалъе, ракӀалда вачӀарав сахӀабияв вуго, радияллагьу гӀангьу, СагӀд ибн МугӀаз. Гьанже гьев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, хвараб мехалъ аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «اهتز عرش الرحمن بموت سعد بن معاذ». Аллагьасул гӀарш багъаранила СагӀд ибн МугӀаз хвеялдалъун. Гьев вукӀана авсазул цевехъан, сайид. Дол авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламгун къотӀи-къаялда Бану Къурайдатал жугьутӀал ругел заманаялъ, доз дол тӀаде къурайшал кӀанцӀулеб мехалъ, Хандакъалъул гъазаваталда гъоркьан долгун рекӀкӀги гьабун, долгунги хӀалтӀун, аварагасе нахъасан цебе рекӀкӀ гьабулел рукӀарал чагӀи руго доб Бану Къурайда. Гьанже доб Хандакъалъул гъазаваталда жиндир гьаб бакӀалда бидурихьалда тӀад чӀорги щун лъукъун вугев чияс дос гьарулеб букӀанила: «Я БетӀергьан Аллагь, гьадаб Бану Къурайдатазул хӀакъалъулъ жиндир бер гӀорцӀулеб жо бихьизабичӀого дуца дун хвезавугейин». Гьадин банила 25 къо дозул гьадаб крепость сверун ккун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. А долха хӀакъикъаталда гьав СагӀдил чагӀи, гьавгун къотӀи-къаялдаги ругел, гьасул гӀагарлъиги жаниб бугел чагӀиха дол. Доз абунила жал къодире рачӀинин хъалаялдасан досул хӀукмуялда, дос жодое хӀукму гьабизе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, разилъун ахӀан вачӀанила дов, хӀамидаги рикӀкӀун вачун вачӀанила дов лъукъарав чиха. Дов хӀукму гьабизе виччараб мехалъ дос абунила, досде аскӀове рачӀанила досул гӀагарлъи, дол Бану Къурайзатал жодорго гӀагарлъиялдасан цере гӀемер чи вачӀанила гъосде аскӀоре, гьале нилъер агьлуги буго, дуца хӀукму гьабунани, дуца цо тамахго танани, гьелда тамахго дозул иш ине буго, ине абун гӀемер чи гьарун вачӀанила гъосде аскӀовех. Гъос дозие хӀукму щиб гьабураб? Жакъасеб къоялъ нилъее цо гьитӀинаб макъам гӀайибцин нилъее нилъедехун, не то что гӀайиб чӀвазеха, мекъаб балагьицин нилъее нилъер рахъалдехун бокьуларо. Дов чиясда щибнандайила ракӀалде ккелайнангицин нилъеца цо жо абуларо, замечание гьабуларо, мех ватизе ккаралъув ватуларо. Гьанже балагьеха дос жив, дос абула, жинцайилаха гӀайиб чӀвалев чиясул гӀайиб нахъе рехун бугила. Жинде гьелда бараб жо гьечӀила жиндехун, лъица гӀайиб чӀвананиги, лъица жинде рагӀи абунаниги жинде гьелда бараб жо гьечӀила. Гъос, радияллагьу гӀангьу, хӀукму гьабула дозие, аварагасдехун рагъулел рукӀарал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вагъулев вукӀанщинав чи чӀвазе досие хӀукму гьабула, дозул бихьиналги, дозул хутӀарал руччабиги, лъималги долги асир гьаризе, боцӀиги хӀалал гьаризе. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, дуца гьезулъ хӀукму гьабунила Аллагьасул хӀукму гьабиялдалъун. Доле Аллагьасул диналда хурхараб мехалъ, жив гӀайиб чӀвалев чиясул гӀайибалъукьа хӀинкъичӀого, доб хӀукму гьабизе, рагӀи абизе, ватизе лъаялдалъун, дов хвараб мехалъ Аллагьасул гӀарш багъарун буго. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосие букӀанила масжидалда жаниб цо палатка гӀадаб жо досие чӀван, дов аскӀовго, жиндирго хӀужраялда аскӀов гъосул щиб хӀал бугевали тӀаде гъоркье ваккизе вукӀине. Гьанже гъос гьарулеб букӀанила ахирисебги дугӀа: «Я БетӀергьан Аллагь, гьав авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цогиги нухалъ рагъизе дуца гьел къурайшалгун рагъизе заман батанани, гьел цоги нухалъ рагъулеллъун ратанани, гьелгунгун вагъизеги тейила жиндир гӀумру. БатичӀони жиндир рухӀ босейила». ХӀакъикъаталда, гъолдаса хадуб Маккаги бахъанаха, дозул кӀудияб данде рагъиги лъугьинчӀо, досул гьадаб мехалъ рухӀ бахъула. Досуда рухӀ бахъараб заман кколеб буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀанила къватӀиве хӀужраялдасан, щивгӀагийила гьав хварав чи, Аллагь, гьав чи хвеялдалъун гӀарш багъаранила. Гъос абунила СагӀд ибн МугӀаз хун вугин абун. Гъос гӀедигӀун анила гъов, гъажал тӀад букӀараб жинде дов плащ гӀадаб дозул ретӀунеб букӀараб жоцин гӀодобе бортун векеранила дов, дов ХӀанзалат асхӀаб гӀадинанги абун, малаикзабаца чуризе гурин дов чуризе векерулев вукӀанила хадур асхӀабзабиги. Гъол асхӀабзабаца гьикъулеб буго, щай мун гьедигӀан гӀедегӀулев, дов ХӀанзалат малаикзабаца чурула дов, дов гӀадинанги абун, гӀадамаз чуричӀого, малаикзабаз чуричӀого вукӀине векерулев вукӀанила досда дов ватанила чурулев асхӀабзабаз. Аллагьас нилъееги тавфикъ кьеги, динул исламалъе нилъеда хӀалкӀвараб куцалъ квер бакъизе, гьеб квер бакъизе кӀалалдалъун, черхалдалъун, рагӀиялдалъун,